idziemy. Co? Wszystko zabraliście? A ja nic? Co tu staniesz później? Znieś flagę i z tą flagą. Pierwsza, proszę. Filmuj flagę. Mamy. Wiadomo? Wiadomo. Jakie hasło mamy? Zapomniałam. Nikt nie pamięta hasło? Jakie? Hasło! Hasło! Było tyle propozycji. Pamiętamy o bohatera. Pamiętamy o bohatera. No, a my pamięci zapraszamy taki zagraniczny. Chyba wysypają. Nie, ty też. Tutaj się nie wiedzą. Ale wieje. Zapraszamy na apel. Przynosimy ze sobą białe i czerwone baloniki, znaki pamięci, z przyczepionymi do białych i czerwonych wstążek klepsydrami. Na awersie każdej klepsydry jest przypomnienie wybranego wydarzenia z historii Polski, zaś na rewersie, w formie szachownicy lotniczej przepasanej kirem, widnieje imię i nazwisko jednej z 96 ofiar katastrofy smoleńskiej. Wypełnione helem białe i czerwone znaki pamięci wypuszczamy w niebo. Chcemy w ten sposób powiedzieć rodzinom ofiar katastrofy, warszawiakom i całej Polsce, że pamiętamy i nie zapomnimy. Domagamy się prawdy o Smoleńsku. Inicjatywa nie jest sterowana. Jest oddolna i apolityczna. Zapraszamy więc pod Pałac Prezydencki wszystkich Polaków zdolnych do kontestacji dzisiejszej rzeczywistości. Wszystkich, którzy czują się patriotami. Witamy na 23. Lesie Smoleńskim, jak zawsze. Co miesiąc 10 od 10 października 2010 roku w reakcji na zabrany z krakowskiego przedmieścia krzyż blogerzy i komentatorzy, solidaryzując się z obrońcami krzyża,
jesteśmy tu razem z nimi, żeby ich wspomóc. Dzisiaj hasło naszej akcji, przegłosowane demokratycznie, to pamiętajmy o bohaterach. Sierpień to miesiąc bardzo ważny dla Polaków, gdyż mamy z jednej strony Powstanie Warszawskie, 44 rok, z drugiej strony mamy 20 rok Cud nad Wisłą. Obie rocznice mówią o jakości polskiego ducha. W 20 roku udało się bolszewicką zarazę czerwoną powstrzymać pod Warszawą i fakt ten uznano za cud nad Wisłą. Pomnijmy, na naszych szachowniczkach jest medal, który był wręczany żołnierzom za zasługi bojowe w latach za wojnę 18-21. Przyjrzyjcie się Państwo, taki skromny medal w takim kawałku żelaza wyrażała się wdzięczność państwa polskiego w stosunku do prostego żołnierza. Straty ze strony polskiej, około 15 tysięcy zabitych, 22 tysiące rannych, 10 tysięcy ludzi zaginionych. To straszliwa cena niepodległości 20 roku. Później, w 44 roku, krwią spłynie Warszawa. Tym razem ofiara będzie bardziej krwawa. A po latach, tak jak dzisiaj, chichot historii się odezwie i będą głupki i idioci pytali, czy warto było, czy powinniśmy się bić, po co Polska, po co język polski, po co naród polski. Będą pytali. Apel pamięci zaczyna Syrena Smoleńska. Apel pamięci kończy Syrena Smoleńska. Proszę, bądźcie tutaj bliżej. Nie rozmawiamy, nie pijemy coli, nie trzymamy smartfonów, nie rozmawiamy z kolegami, tylko skupiamy się, to nie jest tak dużo czasu. Powiedz 96 nazwisk, to jest może 8 minut. Prosiłbym o ciszę i o to, żebyśmy byli tutaj razem Polakami. Apel pamięci. Rodacy polegli pod Smoleńskiem. 2 lata i 4 miesiące po waszej tragicznej śmierci stajemy znowu razem w miejscu, które spontanicznie kierowani jednoczącą mocą dziejów naszego narodu wybraliśmy dla oddania wam hołdu w tamtym strasznym dniu. Dzisiaj też oddajemy wam hołd. Dla was słowa Bóg, honor, ojczyzna były najdroższe i najświętsze, tak jak dla tych, których pragnęliście uczcić w dniu 10 kwietnia 2010 roku, dla ofiar Katynia, Charkowa, Miednoje i wielu innych miejsc do tej pory nieujawnionych. Jesteśmy tu razem z wami. Niech te białe i czerwone znaki pamięci powiedzą wam, warszawiakom i całej Polsce, że pamiętamy i nie zapomnimy. Polska waszych marzeń, dla której pracowaliście i za którą oddaliście życie, jest teraz naszym zadaniem. Panie Prezydencie Lechu Kaczyński, pierwsza damo Mario Kaczyńska. Pamiętamy. Panie Prezydencie Ryszardzie Kaczorowski. Pamiętamy. Joanno Agacka Indecka. Pamiętamy. Ewo Bąkowska. Pamiętamy. Andrzeju Błasiku. Pamiętamy. Krystyno Buchenek.
Anno Mario Borowska. Pamiętamy. Bartoszu Borowski. Pamiętamy. Tadeuszu Buku. Pamiętamy. Mironie Chodakowski. Pamiętamy. Czesławie Cywiński. Pamiętamy. Leszku Deptuło. Zbigniewie Dębski. Pamiętamy. Grzegorzu Dolniaku. Pamiętamy. Katarzyno Doraczyńska. Pamiętamy. Edwardzie Duchnowski. Pamiętamy. Aleksandrze Fedorowiczu. Pamiętamy. Janino Fetlińska. Pamiętamy. Jarosławie Florczaku. Pamiętamy. Arturze Francuzie. Pamiętamy. Franciszku Gongorze. Pamiętamy. Grażyno Gęsicka. Pamiętamy. Kazimierzu Gilarski. Pamiętamy. Przemysławie Gosiewski. Bronisławie Gostomski. Pamiętamy. Robercie Grzywno. Pamiętamy. Mariuszu Handzliku. Pamiętamy. Romanie Inżejczyku. Pamiętamy. Pawle Janeczku. Pamiętamy. Dariuszu Jankowski. Pamiętamy. Natalio Januszko. Pamiętamy. Izabelo Jarugo Nowacka. Pamiętamy. Józefie Jońcu. Pamiętamy. Sebastianie Karpiniuku. Pamiętamy. Andrzeju Karweto. Pamiętamy. Januszu Kochanowski. Pamiętamy. Stanisławie Nałęcz-Komornicki. Pamiętamy. Stanisławie Jerzy Komorowski. Pamiętamy. Andrzeju Kremerze. Pamiętamy. Zdzisławie Królu. Pamiętamy. Januszu Krupski. Pamiętamy. Januszu Kurtyko. Pamiętamy. Andrzeju Kwaśniku. Pamiętamy. Bronisławie Kwiatkowski. Pamiętamy. Barbaro Maciejczyk. Pamiętamy. Barbaro Mamińska. Pamiętamy. Zenono Mamontowicz-Łojek. Pamiętamy. Stefanie Melaku. Pamiętamy. Tomaszu Merto. Pamiętamy. Andrzeju Michalaku. Pamiętamy. Dariuszu Michałowski. Pamiętamy. Stanisławie Mikke. Pamiętamy. Justyno Moniuszko. Pamiętamy. Piotrze Nosku. Pamiętamy. Piotrze Murowski. Pamiętamy. Bronisławo Orawiec-Lefler. Pamiętamy. Janie Osiński. Pamiętamy. Adamie Pirchu. Pamiętamy. Katarzyno Piskorska. Pamiętamy. Macieju Płażyński. Pamiętamy. Agnieszko Pogródko-Węcławek. Pamiętamy. Włodzimierzu Potasińsku. Pamiętamy. Krzysztofie Putro. Pamiętamy. Ryszardzie Rumianku. Pamiętamy. Arkadiuszu Rybicki. Pamiętamy. Wojciechu Sewerynie. Pamiętamy. Andrzeju Sariuszu Skąpski. Pamiętamy.
Sławomirze Skrzypku. Pamiętamy! Leszku Solski. Pamiętamy! Władysławie Stasiuku. Pamiętamy! Jacku Surówko. Pamiętamy! Aleksandrze Szczygło. Pamiętamy! Jerzy Szmajdziński. Pamiętamy! Jolanto Szymanek-Deresz. Pamiętamy! Izabelo Tomaszewska. Pamiętamy! Marku Uleryku. Pamiętamy! Anno Walentynowicz. Pamiętamy! Teresa Walewska-Przyjałkowska. Pamiętamy! Zbigniewie Wasermanie. Pamiętamy! Stanisławie Zającu. Pamiętamy! Januszu Zakrzeński. Pamiętamy! Arturze Ziętku. Pamiętamy! Gabrielo Zych. Pamiętamy! Pamiętamy o was wszystkich i nie zapomnimy. Na przekór mgle! W górę! W górę! W górę! Po frumę do nich, bo jest piękna pogoda wietrzna. Widzę, że nasze znaki szturmują Pałac Prezydencki. Może i pan prezydent któregoś dnia tu z nami stanie i powie: pamiętamy. Panie prezydencie Komorowski, czy pan pamięta? Musiałby zmienić barwy. Jak pan został prezydentem? Rozkwitają pąki białe, zwróćcie się z tej bojanki. Ukochany twój,